Gua̱a̱mɛ mɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛ gɛrɛ, transformation, ɛŋu mi lotdɛ? Gɛrɛ ɛ ɣöö ci ŋot kɛ ta̱a̱ tekɛ ji̱ ni wal mɛ ki̱n ni bɛ rɛy Yecu. Ɛ jɛn ɛ lot gɛrɛ jɛ. Mi cia rum yɛn Yecu tëëkɛ mi la gɛrɛ rɛy tɛkɛ, tëëkɛ time bɛ ta̱a̱ rɛy palä. Ba Kuäär ni Yecu nɛn bi rɛy buɔyä kɛnɛ gɔɔydɛ. Cuɛ tekɛ mi cu rɔ puɔth puɔ̱nydɛ mi ce̱tkɛ guɔ̱p nyaŋ. Cu rɔ puɔth puɔ̱nydɛ kɛ min ci buay mɔ ci rom kɛ cu nɔmɔ cuɛ bä raar. Mi ci rom kɛ Kuäär ni Yecu ta̱a̱ ɛ wala jiɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn nɔmɔ dee kɔn kulɛ tɛmɛ dee kä dee kɔn ŋa̱c dee ci nɔmɔ yɛ tuɔɔk kä kɔn. Tëëkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti banɛ guic. Mi ci Yecu cɛ kɔn gɛr la thuɔ̱k. Gua̱th nhiam ɛ lɔc. Tëë la go̱o̱r lɔc kɛ lo̱ŋ mɛ ti raar. Ɛn tëë la lätdi ci lɛ ŋot kɛ mi lätdi. Ezekiel ciök 36, bɛth 26. Ruac go̱o̱kä mi ci Kuoth ɛ lat kɛ kui̱ tɛ̈kä mi pay tuɔɔk rɛy Yecu. Ɛn tëkɛ mɛ cɛ yac ɛn ɣöö Kuoth bɛ lɔc ran bɛ gɛr kɛnɛ carɛ. Bɛ ran bɛ moc kɛ lɔc riɛŋ. Bɛ ran bɛ moc kɛ lɔc mi ji̱ di̱t, ran bɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa, lɔc pa̱a̱m bɛ woc. Kui̱c ɛmɔ mi ci rom kɛ Yecu, ɛ jɛn nhiam mi bɛ gɛr rɛy tɛ̈kä. Nyin di̱t lɔaac tëë la kui̱r kɛ ji̱n wal, ci bi lɛ ŋot kui̱r kɛ bikɛ tiam. Jiäk tëë la lätdi, ci bi lɛ ŋot lätdi kɛ bikɛ tiam. Nyuuth rɛwdɛ mi la nyuɔth ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ ji̱ gɛr ɛ jɛn car. Cɛ lar ɛn ɣöö bɛ jɛ moc kɛ car mi ji̱ di̱t. Kä Rom ciök 12, bɛth 2, Puɔl cɛ ruac kɛ kui̱ gɛrä kä carä. Moc Kuoth kɔn kɛ buɔ̱m, kɛ banɛ cär kɔn banɛ kɛ direct. Kä min car kɔn kɛ ni min ŋäc kɔn ɛ gɔaa kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Ɛn ɣöö ci Kuoth car cɛ gɛr, ɛ ɣöö ci ŋot kɛ mi car tëë la car rɛy tɛ̈kädu. Ta̱a̱ la guic rɔɔdu ci Kuoth gɛr. Nɛy di ŋuan tämɛ tuɔɔk kɛ rɛy cärikiɛn. Cär nɛn kɔ̱kiɛn kɛ riɛk kɛ ji̱. Guic jɛ car nɛy kɔ̱kiɛn ji̱nɛ. Ram mi la guic ɛn ɛn lo̱kä nɔmɔ riɛk rɛy tɛ̈kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ lo̱k Kuoth la gɛr ji̱ ben moc kɛ identity mi ji̱ di̱t, ji̱n confident. Ta̱a̱m ci Kuoth cakɛ jɛ, Kuoth jɛ cakɛ lam mi gɔaa lɔ̱ŋ. Kui̱c ɛmɔ cär nath cikɛ bia riɛk kä ji̱. Cär nɛn bäkɛ cɛy-tan cikɛ bia riɛk kä ji̱. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ ji̱ nyuɔth ɛ ji̱n ŋa rɛy cär ɛ dee. Cɛ cär wut ɛ wal, cɛ ta̱a̱ rɛm ɛ wal cɛ change. Ɛ jɛn nyuuth rɛwdɛ mi la nyuɔth ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ ji̱ gɛr. Nyuuth diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi la nyuɔth ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ raan gɛr ɛ lɛp ran. Kä Zefania ciök 3 bɛth 4, ci Kuoth ɛ lat ɛn ɣöö bä dör bäkɛ moc kɛ ruac mi ji̱ di̱t kiɛ bäkɛ moc kɛ lɛp mi ji̱ di̱t. Kɛ ɣöö dee kɛn Kuoth dee kɛn ɛ liak. Kä Jiɛmith ciök 3, ci Jiɛmith ɛ lat kɔn ɛn ɣöö pi̱i̱du wac wac kɛnɛ pi̱i̱du liɛm cikɛ dee lo̱c rɛy jiɛw kɛl. Lɛpdan ci kɔn cɛy-tan dee lät kɛ jɛ, kä ci kɔn Kuoth dee lät kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä nɔmɔ, la Kuoth la ben rɛy tɛ̈kä ran bɛ lɛpdɛ bɛ gɛr kɛ kui̱ gɔk kɛ Kuoth Nhial bɛ kɛ lɛpdɛ. Lɛp ɛmɛ lɛp Kuoth ɛ thokdan kɛ kui̱ gɔk tëëkɛ ti banɛ ciɛp rɛy tɛ̈kädan, tëëkɛ ti banɛ rialikä kɛ lɛp. Ti̱ti̱ kɛn nyuuthdan diɔ̱k la nyuuthɛ ɛn ɣöö ci Kuoth cɛ raan cɛ gɛr kiɛ ci gɛrɛ cɛ tuɔɔk rɛy tɛ̈kä ran. Ti̱ti̱ mi ŋot kɛ kööt kɛ ɣak ce̱tkɛ ta̱a̱ tɛ̈kä ni wal. Ŋot ɛ kɛn Yecu kɛn ji̱n ta̱c lɛp ɛ kɛc kɛc ɛ tekɛ kɔn rɛy tɛ̈kädan mëë la la riɛt. Bi lɔc ran bi yar ni lɔc jɛ jiɛk ɛ tekɛ kɔn. Mi la lo̱k baŋ. Kɛn car ɛ tekɛ kɔn mëë la car ti gööl tɔ̱tɔ̱ bikɛ gɛr. Bikɛ naŋ ɛ cäätdɛ. Nɛmɛ jɛn lot gɛrɛ jɛ. Kuoth ma la gɛr kɔn ciaŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.